Awle tuini cu hard disk defragment le optimize drive kan ti kei cu, cucu a remdan kan zoh khawm ding ih, cucu ziang ruangah a ṭul ti si le cu, a example ah bike kan lei ding ih, company in engine oil ziang tikah na thleng ding ti pawl kha in sim kher lo ding. Curuangah kannih khal computer kan nei ih, kan computer ah khan hard disk kha bad file kan ti kei cu, hard disk bad sector ti pawl, unmovable ti pawl, cule hard disk ih sector tete dik lomi ti pawl kha defragment kha va tuah a ṭul ṭheu. Cumi kan tuah lo tuk tikah kan computer kha a rei le hard disk kan hman rei le kan hard disk a siat ti kha, hard disk kha enkawl dan kha Windows in sim lo ih, cucu kanmah te theih a ṭul ruangah hi video hi kan ṭangkaipi khal ka zum ih kan thok ding. Kan computer ah khan hard disk kha ziangtin defragment kan tuah ding kan ti si le cu, keyboard ih Windows key kan hmet ding ih, DEFRA, defragment and optimize drive timi kan hmet ding. Hinah hin na hmai ummi na computer kha zoh awla hard disk kha na computer ziangzat na bun timi cu a lang ding. Keimah ahcun hard disk pahnih ka hmang ih C le D drive a um ih, hinah hin defragment kan va tuah thlang ning ti si le a hmaisa in hinah hin analyze kan va tuah ta ning. Hinah hin current state kha um ih, hinah khan a complete ding ih, cule a hnuaitu D drive kha analyze kan tuah leh ding ih, himi hi analyzing si a rei lo. Mah lawngte kan ṭheh hrih lo ih, tawkah kan ṭheh zo ruangah optimize kan va tuah sal ding tikah, himi hin ziangha a va tuah ti si le cu, mitui ka relmi computer kha hard disk pakhat thawi a nungmi a si tikah, hard disk pahnih pathum kan hmang ih, cumi pawl cu file sia tete, unmovable ti vek, hard disk sung ih file delete thei lomi a rak um ṭheumi kha defragment kan tuah dah lo ruangah a si. Cule himi defragment kan tuah lo tuk a si le cu kan hard disk kha a rei le a siat awl ih, cule error kha a kai awl. Curuangah himi hi kan tuah dah hrih lo a si le cu rak tuah cio dingah hi video a zohtu pawl hnenah nan computer kha hard disk felfai te nan enkawl duh si le hihi kan tuah tengteng a ṭul. Weekly ih kan tuah thei lo si le monthly in kan tuah ding. Mah lawngte voikhat nan tuahnak kha a rei ding ih ruangah kan hngak ding ih computer kha reipi kan colh hnu ah kan tuah ding. Hna kan ṭuan zik ah kan tuah lo ding, kan cawl thlang ding ti si le kha defragment kan va tuah ding ih analyze kan tuah ṭheh, optimize kan va tuah ding. Cuticun computer kha close lo in kan ret ta ding ih a ṭheh tik tikah rak ṭheh kei. Cuticun hard disk kha a va rem aw fel ding tinak a si. Laipai dan ah kan theihthiamnak dingah kan rawl suannak coka kha a hnok tuk a si le hnaṭuan a va hlah thei. Cumi kha felfai te kan va ret a si le cu kan thilretnak kha felfai tein hmunkhat ah a va um ih amah le umnak ning cio ih a um le kan rawl suannak room kha, coka kha a felfai kei, hnaṭuan a nuam ding tinak si. Cuvekin hard disk kha analyze le optimize kan va tuah a si le cu hard disk kha khattawk khattawk ih a rem awk ih ruangah file delete thei lo timi pawl tla kha um lem lo ih, cule hard disk kha reipi a daih thei. Himi hi Windows in na hard disk kha defragment tuah a ṭul, optimization tuah a ṭul timi kha a rel dah lo ding ih ruangah kanmai theihthiamnak in a ṭulmi a si ti thei in himi hi nan rak ti cio ka beisei. Ka lungawi.